Yeay! Semangat pagi semuanya, kembali lagi bersama saya, Mister Peace. Pincuran, inspirasi, dan solusi. Masih ingat kan, Mister Peace? Alright. Okay, today I want to give you something. Saya ingin memberi Anda sesuatu. What is that? Apa itu? Anda bisa lihat dan bahkan bisa menengok di mana-mana ketika bingkai foto masuk ke dalam sebuah botol. Bagaimana caranya? Ada yang mengatakan bingung, ada juga yang mengatakan botolnya dipecah. Boleh lihat, boleh saksikan, tidak ada yang dipecah, semuanya utuh, botolnya utuh. Tapi bagaimana bisa bingkai foto ini masuk ke dalam botol ini? Tentu Bapak Ibu dunsanak sadonyo ingin tahu rahasianya, bagaimana caranya, atau yang sudah tahu, biar lebih tahu. Yang belum tahu, ini saya kasih tahu rahasianya. Seperti yang kita lihat, di sini ada foto kecil. Terpasang rapi. Di dalam kita menaruh paku. Lihat itu, paku, menempel paku. Atas bawah ada paku. Ya. Di sini juga. Ya. Pertanyaannya, apakah mungkin saya paku dari luar? Itu hal yang mustahil. Karena akan memecah botol ini. Tetapi, nah, rahasia yang sesungguhnya adalah kita ambil ujung paku saja. Ingat, kita ambil ujung paku, lalu kita tancapkan di tempat paku yang terlihat itu. Artinya, paku itu tidak sampai ke sininya. Hanya ujung paku yang menempel. Semuanya kita kasih tempel. Ini ujung paku, ini ujung paku, ini ujung paku, ini juga ujung paku. Semuanya ujung paku. Seakan-akan paku ini menempel ke bawah, yang ini menempel ke samping. Kalau orang menganalisa awam, dia akan mengira paku ini ditancapkan sampai ke bawah. Padahal tidak. Ini hanya rekayasa. Pertama, kita membuat bingkai foto yang sudah terpasang paku. Setelah itu, kita masukkan satu per satu. Mungkin saja kita masukkan yang ini dulu, lalu yang bawah ini, lalu yang ini, lalu yang atas. Dengan cara apa? Tentu kita kasih lem. Nah, jadi lemlah yang sesungguhnya yang merekatkan antara bingkai atas dengan bingkai samping. Begitu juga bingkai bawah, termasuk fotonya. Nah, ini cara kita bagaimana memasukkan foto, tetapi semuanya memakai lem. Oke? You got it? Do you understand what I mean? Ya, saya rasa Anda sudah mengerti. Oke, selanjutnya mari kita saksikan lanjutan dari teka-teki yang dulunya dipersembahkan Kak Nasir, Mas Sukri, dan Pakih Langko. Dan kali ini akan disebarluaskan lagi oleh Pakih Langko dan banyak yang lain, termasuk cerita adat, cerita sejarah Nabi. Oke, tanpa berlama-lama, kita langsung saja. Thank you. See you next time. Don't forget subscribe my channel, right? Thank you. Ah, teki-teki wak kini ka. Teki-teki nak piapi. Nak piapi, ya. Dak bamodal teki-teki dah. Iya, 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 iya. Ah, cubo jadian anak piapi jadi tigo nagara. Jadi tigo nagara anak piapi nan tigo kan. Anak piapi nan tigo kan manjadi Manjadi tigo nagara. Tigo nagara. Iya, iya, iya. Kok menteri lain dak? Iya. Nah, jadi tigo nagara ndak? Tigo anak korek api-api jadi tigo nagara. Tigo nagara. Akan ndak bisa. Saya pandai. Dia manjadi tigo nagara. Iya, iya. Iya, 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 iya. Ya. Ujuang pandang. Jauah ya. Pandang jauah. Iya, kan jauah dipandang dia. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Ujuang pandang ya. Ujuang pandang. Atau ciek rona, ciek rona, ciek ai. Ciek baru dah. Iya, iya. Ciek, ujuang pandang. Ujuang tu dipandang. Ciek dah ya. Balik papan. Iya, iya. Ini bawah papan, eh. Iya, iya. Kan dibaliak dah. Alah, alah. Ciek lai, lai. Semarang salah. Semarang salah ya. Kok kuma ka jadinyo lah. Iya, iya, iya. Takai-takai tadi ni, Mak. Anak Cino lalu barampek. Ha, baa anak Cino gagah. Ya, lalu barampek. Awak ka manyapo jo bahaso Inggris. Eh, indak bahaso Cino dah? Indak. Bahaso Cino sakarek, bahaso Inggris sakarek. Eh, begitu. Iyo. Ba manyaponyo. Iya, iya, iya. Haiya. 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 Ih, boy, cium ciek lah. Ada di Mas. Putiah paonyo. Cium ciek lah. Haiya, haiya. Iya. Putiah paonyo, cium ciek lah. Haiya. Iya. Putiah paonyo, cium ciek lah. Ai. Ai. Bahaso Cino ya. Iya, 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 iya. Adi. Kalau awak ka bajalan, cek nyo, adi biak tu dulu, kok ka kida awak, puta jam pai awak dulu, cek nyo. Iya. Nanti nyo ka suok, cek nyo. Nyo kalau sariang ni paneh. Nyo biak ini tu nyo baputa. Iya. Dek kok ka malamar karajo tadi, Bang, Mas? Di situ anak piapi tako. Di pareso jo polo. Ya, ya, jo anak piapi tako. Kok ka pai malamar karajo, ya? Pai malamar karajo, lai ka batarimo jo dah. Iya. Kalau nyo kami tarimo awaknyo, nyo marantak nak ceko antaknyo. Dirantak tu. Di situ ndak ka sumber sati, nyo marantak sorang nyo nah. Anak piapi ka situ. Tapi kalau idak, dak manggareknyo dah. Ya. Tapi kalau awak lai tarimo nyo tu dah. Dilatak anak tu. Ada marantak lah. Ayo, jalan, jalan dulu. Iya, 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 iya. Sini laleh. Ya. Ya. Tumbuahnyo di pipi tentara sakadar anak piapi. Ya. Iya, iya. Tapi kok dicuki, amuah maratak kapalo awak. Ya. Iya, iya. Si laleh sakadar anak piapi dah. Adi ma tumbuahnyo dah. Awak tentu dak nah. Sakadar anak piapinyo. Ya. Tapi kalau dicuki, nan si laleh sakadar anak piapi, dia amuah maratak kapalo awak. Nan sakadar anak piapi tako, si laleh sakadar anak piapi. Adi ma tumbuahnyo. Iya, iya, iya. Dia tentu tentara tako ya. Ya. Iya, iya. Iya. Ha, tu. Cik lalek tumbuah sakadar piapi. Sakadar anak piapi. Tapi tentara punyo Idak, sia nan punyo lah, tapi kok dicuki. Iya, iya. Bisa kacah kapalo awak ni. Awak pek no. Adi ma tumbuahnyo. Awak lah pek no. Kaniang. Yo di kaniang polisi tumbuahnyo. Kan dicuki dah awak, dak dikarti awak. Kacah kapalo dia. Iya, iya. Iya. Iya, iya, iya. Jadi itu, Mak, ado awak danga di adat-adat ka cabiak siriah. Iya. Jadi, alah namonyo nan filosofi dari cabiak siriah ka seperti apo? Tambah alah caro ni, Mak. Filosofi kalau di caro Minangnyo namo tekan gurindam. Gurindam. Gurindam urang Minang. Gurindam, ya. Gurindam urang Minang. Iya. Ka itu adek awak sajak dahulu, sajak niniak Parapati nan Sabatang. Mano namo Cirano tu kan bukan Cirano, Caruano. Caruano. Caruano lah namo Cirano kan. Caruano. Kan itu bahaso Pariaman lah. Ano kan. Bukit Tinggi, no. Ha, itu Caruano ni, itu asal namo Cirano. Caruano. Caruawak, ya. Abah Caruawak, Caruano lah. Dia bukan Cirano, Caruano. Caruano. Caruano, ya. Iya. Caruano. Itulah nan baisinyo. Carano. Dia yang isi dalam carano ni apo sajo deh? Panuah barisi kalangkapan. Yang partamo, siriah banamo siriah udang. Ditanam di balakang rumah, manjala ka kulik manih. Ditanam putih duo ano, disusun putih duo ani. Satahun putih dia manusun, sampai sakarang balun sudah, baitu bana kabasaran siriah nangko. Gagang diambiak ka tiruan, buah diambiak ka tanaman. Ha, itu. Ha, itu bana mukasuiknyo. Satahun di lingka Bugis, sabulan di lingka Cino, usah ka rantak rintik tido. Ha, akan tarik gitu. Iya, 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 iya. Lorong kapado pinangnyo, pinang batuntak jo batuntun nan tumbuah di kida rumah. Tinggihnyo jangkau-jangkau, randahnyo panjek-panjek, satahun putih di mamunjuak, sakarang kini balun sudah. Ha, baitu kabasaran pinang nangko. Nah. Pinang nangko, iyo. Dan ado sadahnyo, Mak. Ha, iyo. Payahlah kito maambiak di ateh salang uda dago, di bawah basarang uda gerang. Dipanggang kumayan putih, asok mandulang tu, saudaro. Dek kandak sadang ka Nah, dek, carito tadi dek ketua. Kito lupa mano dek. Jadi karano iko Agi ka manempuh hidup rumah tanggo. Jadi ado di Minang kan filosofinyo ado satu. Iyo, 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 iyo. Mulai dari filosofi siriah. Siriah. Ha. Ha. Beliau benar-benar. Yo, bala carito lah. Awak ko yo. Ha. Itulah filosofi siriah. Kacondongan ka nagari Zamurah, kalinduan nagari Zamurah. Nan sabalah dahanyo ka nagari Syam nyo. Bataduah nagari Syam di kida dahanyo, ya, bagadang kayu gitu. Sampai lah ciek kapa lah turun parentah dari Tuhan gitu. Untuak ambiak kapa tadi gitu. Alah dibuek kapa lah batukang-tukang sanan je, salamo-lamonyo tu. Alah sudah kapa tadi dan tingga lai pisang-pisang papiknyo di ateh tu. Ah, mangecek lah tukang sayuik kayu yang nabi. Ya. Untuak pisang-pisang di atehnyo lai. Ah, bacarilah urang nan ka mancari kayu nan gadang. Dapeklah urang nan paliang tinggi. Hajal Bait namo urangnyo. Hajal Bait. Hajal Bait namo urangnyo. Di katinggian urang dah lauik sahinggo lutuiknyo itu. Oh, iyo, tinggi lah tu. Iyo, ha, tu manyo rancak lauik. Iyo. Lai ado nah kayu nan gadang-gadang. Di Zamurah namonyo. Iyo. Ha, di bara makan angkau. Dan kiro 7 hari pulang baliak lah. Manyandang kayu tu. Nah, makanan den 1000 apan sahari keceknyo. 1000 apan. 1000 apan sahari kecek. Apan ka, Guru? Singgang tu kuniang-kuniang nyo duit dalam ah. Tengah tu untuk makan, iyo, iyo, kuniang kalau mau ambil tiga kecek awak dah. Bika. Iyo, bika, iyo, iyo. Ah, jadi nyo buek di Nabi Nuh tujuah buah, nyo 7 hari mah dah. Iyo. Alah diimbau lah si Hajal Bait tadi. Galak lah Hajal Bait tadi. Sangka makan inyo 1000 apan, 1000 buek tujuah. Dikecek Nabi Nuh, sajak ka mamakan, baco bismillah dulu. Iyo. Ha, baru mamakan. Ayo baco bismillah. Sampai dak abih sakapiang tadi. Sudah makan apan dak abih sakapiang, sudah baco bismillah. Salah 1000, ya? Iyo, salah 1000 apan sahari. Iyo. Nah, itu carito yo. Ayo makan. Kebetulan dak abih apan nan 7 hari dak abih apan tadi. Iyo. Baliaknyo baliak. Hanyo ampiang kayu tu tibo di sinan, jadi Bukik Tursina tadi nan nyo sandang dan juo dak abih hari 7 hari inyo manyandang kayu tadi. Mah lauik sahinggo lutuiknyo tu. Iyo. Hanyo ampiang, balabuah kapiang bukik ni di ampiang kayu tu. Nah, sampailah nyo ari urang tu tibo kayu. Nah, nyo ari dibuka partamo tu, ado ayat di dalam ni. Iyo. Baco la ilaha illallah. Nah, dibuka partamo. Di ari ciek lai, tabuka lah Muhammad ya Rasulullah. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu ari nan kaduo. Sabuik sinan Jibril. Iyo. Sampai tasabuik namo malaikat sadonyo tiok alai papan aja. Ha, ha, barulah dilapek lah dipasang. Ha, barulah dimintak dunia kiamat. Ko panjang curitonyo je dah. Iyo. Nyo bukaan urang sinan nyo kacang liwat di politer, urang tu nonton banyak, ha. Iyo. Kacang liwat di politer tu dah. Ha. Ha, itulah dimintak dunia kiamat tadi dah. Ah, bara gadangnyo ka dibuka. Kok iko kiamat dunia, kato malaikat je lah. Iyo. Ka Nabi Nuh. Bukalah agak sagadang iduang jawi. Gadang bana kok sagadang iduang jawi. Iyo. Dak ado nan ka diparentah beko. Bang kok jawi tu, iyo. Ah, sagadang iduang jawi. Ah, gadang ah tu. Ah. Gadang subang panjaik lah kito buka. Iyo, iyo. Babuka lah induak aia sagadang panjaik. Kalualah aia dari saluruah pinjuru. Tiok-tiok tungku urang kalua aia. Iyo. Ha, lah kiamat dunia. Kalabuah kayu dia lah manurun kapa tadi. Kayu bangkai tadi. Iyo. Ha, di sinan lah kan. Ha, karano anaknyo dak amuah ikuik, bini dak amuah ikuik deh kan. Iyo. Ado dalam palayar manggapai-gapai anaknyo. Iyo. Ya, ayahku, turun suaro dari Tuhan. Bukan anak angkau iko, dia dak amuah turuik, dak amuah mambaco kalimah la ilaha illallah. Iyo. Ha, sampai bininyo dak iyo. Ha, dikumpul sakalian binatang, saluruah sapasang, itu malaikat tadi ka, Iyo. Ha, itulah dunia kiamat tadi. Iyo. Ha, itu pasalnyo. Ha, jadi, caro potong salah je. Dunia agak baraso kariang je dah. Lah sampai baminggu-minggu je. Ha. Itiak. Alah, pareso aia balah dima, aia nan agak dakek. Iyo. Kito ka balabuah di dunia lah baraso kariang. Iyo. Bajalan itiak tadi. Dak baliak-baliaknyo tadi. Ah, sampai ka sangkal. Nan ka dalam aia lah tu salamo-lamo wakatu Nabi Yunus. Kan itu kuniang ado itiak tu. Oh, gitu. Ah, sudah tu diperintah lah karano Marpati lah. Ya. Dulu lah Marpati mancari tu. Ah, nyo rancak di Marpati dah. Cuma singga lutuiknyo kuniang tu Marpati sakarek dah. Ya. Ayo kecil. Ah, sudah tu turunlah perintah dah. Hai, makhluk, kato Nabi ni. Ambiak kaki awak surang-surang lah, kaki ka bakumpua dah. Iyo. Senjato. Iyo. Senjato kumpua. Senjato, senjato baliau, ya? Ya, kumpua nah. Ya. Ha, katonyo, dak buliah parang dak kapa dah. Ya. Dak tu anjing dak tati dah. Iya. Ha, kudo nan paliang gadang dah capek lari dulu dah. Ya. Capek sampai dah. Sasik tariknyo, dah tasarik senjato gajah ni nyo dah. Sasiak. Kini manasanyo kudo tadi dak pandai malapeh surang. Paso, lotnyo barek paso baduo kanai malapeh. Iya. Asa pakan urang galak. Oke. Ha. Karano itiak kah? Dak, pertanyaan. Ah, jadi apo, Guru? Abah nan kok itiak dapek nan gentiang-gentiang, Guru? Karano itiak kan lambek bajalan. Iyo, iyo. Tingga di urang. Dia habis senjato kawan, tingga supir kapa, itulah nan balakik. Dia tapijak-pijak, Guru. Itu cerita. Dapek supir kapa nan balakik.